السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الحلقه ديال اليوم. الحلقه ديال اليوم غنتكلموا فيها على السيمي كوندكتور اكسترانسيك. في الحلقه اللي فاتت كنا تكلمنا على السيمي كوندكتور انترانسيك اللي هو بيور يعني خالص لي ميلونجي افيك اوكان اتوم اترونجي، وشفنا هذا العجل هذا. دابا غنتكلموا على عجل اخر. داكوغ فوالا غنتكلموا دابا على السيمي كوندكتور اكسترانسيك. دونك عقلوا لي على هادشي مزيان، مهم بزاف نوطيو مزيان لي نونسيون. Petit 3, bien petit 4, je sais pas, j'oublie. Petit 4, voilà. Petit 4, semi-conducteur extrinsèque. Extrinsèque. D'accord. Le semi-conducteur extrinsèque, il est impur, غير خالص. Impur. Impur, غير خالص. اللغة العربية غير خالص. كيفاش؟ شوف معايا مزيان. شوف معايا مزيان، يعني هاد لاطوم هاد التيب ديال السيمي كوندكتور، يعني كنشدو واحد لاكوش، واحد لاكوش ديال لي زاتوم اترونجي كنخلطوهم معاه، كناخدو هاديك لا ستركتور سيليسيون الاصليه على ليطا نورمال، كناخدوها كنخلطوها مع بليزيور اتوم اترونجي. فوالا هذا هو الديفينيسيون. على ليطا انيسيال كنديرو عليها واحد لا فيبل كونتيتي ديال لي زاتوم اترونجي. فوالا لي زاتوم اترونجي. داكور. دونك ناخذ ديك ستركتور ديال السيليسيون اللي قلت لكم، كنزيدو عليها واحد شويه ديال لي زاتوم اجنبيه، دونك لي زاتوم اترونجي. داكور فوالا هادشي اللي قلت لكم. دونك on ajoute فين على ليطا انيسيال، يعني في الحاله يعني ليطا انيسيال ملي كان عندي سيمي كوندكتور انترانسيك على ليطا initial, un faible quantité, un faible quantité d'atomes étrangers. Et voilà. Comment va se passer l'opération? Donc on va faire, si je donne dans le semi-conducteur. Voilà. دونك كيفاش يعني ما يمكنش غتهز نتايا غتهز بيدك ولا باش غتهزها، يعني كيفاش الميثود، اشنو هي الطريقه اللي انا غندير بها هاد لوبيراسيون، شنو هي الطريقه اللي غادي نزيد فيها هاد لا فيبل كونتيتي على السيمي كوندكتور. كيفاش؟ شوف معايا، كاين واحد التكنيك التكنيك كتسمى دوباج. عقل كتسمى دوباج. كتسمى كيف ما قلت لكم دوباج. الدوباج فيه دو ميثود. شوف هي دو ميثود. دوباج فيه دو ميثود. كاينه لا ميثود الاولى، داكوغ، وكاينه لا ميثود الثانيه. لا ميثود الاولى كتسمى الامبلونطاسيون. D'accord. Voilà, l'implantation كناخدو ديك لاكوش ديال اتوم اترونجي كنقربوها من السيمي كوندكتور ديالنا ياك، وكنأكسيليريوها بواحد لو شون الكتريك. كناخدو واحد لو شون الكتريك، يعني كنأكسيليريو دوك لي اتوم اترونجي بار ان شون الكتريك بور ديفيزي فيغ لو سيمي كوندكتور. داكور، باش يتحولوا ليا فيغ لو سيمي كوندكتور. Donc on prend, on prend les atomes étrangers et on les accélère par un champ électrique. Voilà, lié l'implantation. باش يدخلوا ليا vers le semi-conducteur. Voilà. كاينه لا دوزيام ميثود.
Donc, là, qui consiste à accélérer les atomes étrangers par un champ électrique. Tu as le semi-conducteur direct, voilà, accélérer un atome impureté. D'accord, impureté. Et voilà. Voilà, la deuxième méthode. La deuxième méthode, elle s'appelle la diffusion. La méthode de la diffusion. La diffusion. La méthode de la diffusion. Alors, la méthode consiste à quoi? Consiste à déposer voilà. شوف معايا مزيان شنو كندير؟ كناخذ هنا واحد لاكوش ديال لاطوم د سيليسيوم داكور. اشنو كندير؟ كناخذ دوك لي زاتوم اترونجي كنديرهم فوق منا داكور، كنديرهم فوق منا بحال هكا فوالا. اشنو كيبقى لي اون فان دو كونت؟ شوف معايا مزيان اون فان دو كونت على تمبيراتور اوردينير هادو واحد شويه غيبداو يهاجروا لي هنايا داكور، غيبداو يديفيزاو لي هنايا فيغ لو سومي كونديكتور. هذا هو السومي كونديكتور. فوالا هذه هي لا ميثود consiste à établir donc كناخذ واحد لاكوش ديال لي زاتوم étrangers كنديرها فوق السيمي كونديكتور. فوالا. هادشي consiste à disposer ou bien à déposer une couche d'atomes étrangers, يعني impureté. Voilà. Voilà, dire la deuxième méthode. Et certains atomes vont diffuser vers le semi-conducteur. Voilà, donc مسحنا باش نكمل. فوالا دونك شنو راكم حنايا هاد لي زاتوم ايترونجي شحال كناخذو منهم؟ هاد لا كونتيتي فيبل شحال كناخذو؟ واحد 10 على بويسونس 16 atomes par centimètre cube. Donc on dope par 10 à la puissance 16 atomes par centimètre cube. D'accord? Atomes étrangers. D'accord? Il y en a un peu plus. Voilà. Donc, le semi-conducteur, on va s'intéresser sur le silicium. Le silicium, كندوبيوه بدو تيب ديال لي زاتوم.
فوالا الدراري نكملو. دونك هاد لي زاتوم هاد السيليسيون اللي قلت لكم عندنا يا اما كندوبي بلي زاتوم يا اما كندوبي بواحد التيب ديال لي زاتوم سميتو دي زاتوم بنتافالون اتوم بنتافالون كوب سوليني عليها فوالا. يا اما كندوبي بدي زاتوم اللي هما تري فالون اتوم اللي هما تري فالون داكور. فوالا هاد لي زاتوم بنتافالون عندهم 5 électrons périphériques dans la couche de valence, dans la dernière couche. عندهم 5 électrons périphériques dans la dernière couche. Dans la dernière couche. D'accord? C'est la dernière couche, c'est la couche de valence. La couche de valence. Voilà. C'est la couche de valence. Voilà, à l'atome. Voilà. وبالنسبة للاتوم تريفالون عندهم 3 électrons périphériques dans la dernière couche. 3 électrons périphériques dans la couche de valence. Dans la couche de valence. Il y a la dernière couche. Voilà. Voilà, je vois tunisienne. D'abord, ça pour je vois bien. شوف معايا مزيان. بالنسبه للسيليسيوم شنو قلنا؟ بالنسبه للسيليسيوم قلنا كندوبيه بدو تيب ديال لي زاتوم، يا اما دي زاتوم اللي هما بنتافالون يعني عندهم 5 électrons périphériques dans la couche de valence. عندهم 5 électrons périphériques dans la couche de valence. Par exemple نخدمو على l'arsenic l'atome ديال l'arsenic. l'atome ديال l'arsenic la structure ديالها بحال هكا. عندها 5 électrons périphériques dans la couche de valence. عنده واحد لو نوايو وعندها 5 électrons périphériques dans la dernière couche. Voilà, 1, 2, 3, 4, 5. Voilà, on se lève à S, l'arsenic. D'accord? Ah, il y a la voilà. Ou bien qu'on dope des atomes les moments très bas. Les moments, un traitement par exemple le bore, l'atome de bore, Br, d'accord? Br, voilà, l'atome de bore. L'atome de bore, la structure, a 3 électrons périphériques dans la couche de valence. Donc, on a un atome, un noyau, d'accord? On a la dernière couche, 3 électrons périphériques. Donc, on a 1, 2, 3. Voilà, 3 électrons périphériques dans la couche de valence. Voilà. Voilà. Donc هادوما لي زاتوم اللي كندوبيو بهم. دونك هادوما لي زاتوم اللي غنستعملوهم في الدوباج. شوف فاش كندوبي بهاد لي زاتوم يعني السيمي كونديكتور ما كيبقاش بيور، كيولي امبيور يعني كيولي اكسترانسيك، كيولي اكسترانسيك. دونك لوسكون نكتب هادشي شوف معايا مزيان. Lorsqu'on dope par ces atomes, lorsqu'on dope par ces atomes, on aura un semi-conducteur extrinsèque, impur, extrinsèque. Voilà. Voilà, donc moi, je suis clean. Donc, voilà, donc.
Voilà, d'abord نديرو explication, واحد explication باش نشرح هادشي كامل. Voilà, explication. Voilà, explication. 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 Voilà. Voilà, et un semi-conducteur, un traitement de silicium. D'accord? Chauffe, on a deux types de semi-conducteurs. On a des semi-conducteurs type N, d'accord? Et on a des semi-conducteurs type P. Le semi-conducteur type N, ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'on a développé des atomes qui sont pentavalents. Il y a des atomes qui sont pentavalents. Il y a des semi-conducteurs dopés par des atomes dopés. Semi-conducteur dopé a été dopé par des atomes pentavalents. Le semi-conducteur type P, le semi-conducteur a été dopé par des atomes, mais pas très bas. Le semi-conducteur a été dopé par des atomes, mais pas très bas. Voilà, comme le bore et les pentavalents comme l'arsenic. Voilà, d'abord on a le semi-conducteur type N. شوف معايا مزيان، le semi-conducteur type N. Le semi-conducteur type N. الرمز لي بهذا الرمز، هذا لو symbole. Donc SC N. D'accord? A été dopé par l'arsenic. Les atomes pentavalents, les atomes pentavalents. On a 5 électrons périphériques dans la couche de valence. كناخذ واحد لاكوش ديال لي اتوم بنتافالون ابوبخي كناخذ 10 على بيسون 16 ديال اتوم بنتافالون بار سنتيمتر كوب. داكوغ هادشي علاش كندوبي. دونك كناخذ 10 على بيسون 16 اتوم بار سنتيمتر كوب بنتافالون. دونك كندوبي بها لو سيمي كوندكتور ديالي. فوالا Voilà, donc ملي كندوبي لي اتوم اللي هما بنتافالون كيولي عندي واحد الاميليوراسيون دون لو سيمي كوندكتور، واحد الاميليوراسيون ديال الكورون دون لو سيمي كوندكتور. يعني لو سيمي كوندكتور كيولي كيكوندويزي ليا لو كورون par une meilleure méthode, par une meilleure conduise. D'accord? Donc il y a des semi-conducteurs qui doivent dire courant pour appareil pas zouina. D'accord? Appareil pas zouina. Donc on va expliquer pourquoi le semi-conducteur a amélioré le courant lorsqu'on dope par des atomes du moment pentavalent. Et on voit l'arsenic par exemple dans notre cas, dans notre situation. La maille cristal. Voilà, شوف معايا مزيان شنو غيوقع. شوف معايا مزيان وانت معايا مزيان. هادشي مهم بزاف. شوف. شوف كناخذ لا ستركتور د لاتوم سيليسيوم ديالي لا ستركتور سيليسيوميك. داكوغ كناخذ فوالا هادو هو لا ماي كريستالين ديالي. كناخذ لي زاتوم سيليسيوم فوالا هاد لي زاتوم هادو سو سون دي زاتوم سيليسيوم. فوالا كندوبي كندير لارسونيك عنده واحد لا فورم ديال كاري. داكوغ عنده واحد لا فورم كاري بحال هكا. داكوغ لارسونيك عنده واحد 5 الكترون بيريفيريك دون لا كوش دو فالونس. Ça veut dire quoi? يعني الكترون غيدير بيه ليزون على لاتوم سيليسيوم، الكترون اخر غيدير بيه ليزون
الكترون اخر ليزون اي انسي سويت الكترون اخر ليزون ولكن واحد الرومارك هنا هو عنده 5 الكترون ودار لي ليزون غير ب 4 الكترون يعني غيشيط ليه واحد الكترون هنا واحد الكترون هنا غيشيط ليه داكور ومعروف على لاتوم سيكسيون كدير كيف ما قلت لكم ليزون هنا عندها الكترون هنا الكترون هنا حتى عندها 4 الكترون dans la couche de valence فوالا ندير لي واحد فوالا ندير لي واحد فوالا جوج شوف معايا مزيان هادشي فين هذا هو الارسوميك هذا هو الارسوميك هذا هو لا ماي كريستال لو كريستال دوبي بار الارسوميك هذه امتى على تمبيراتور ابسولي يعني ما كيبقى ليا والو كيبقى هادشي كيف ما هو يعني على تمبيراتور ابسولي على تمبيراتور 0 كيلفان اللي هي ابوبخي دو موان 273 degrés Celsius d'accord on observe aucun changement on observe aucun changement on observe aucun changement. D'accord? Changement d'état physique. D'abord, lorsqu'on passe à la température ordinaire, qu'est-ce qui va passer? Je vous mets un Lorsqu'on passe dans la température ordinaire, je n'aurai pas lié. L'électron est libéré dans la maille cristalline. D'accord? Et on a une énergie. L'énergie, on a l'électron qui est libéré dans la maille cristalline. Il y a une énergie sous forme de tension. D'accord? Donc l'énergie pour se libérer l'électron dans la maille cristalline, c'est une forme d'énergie. Donc la température de l'électron fait le cas, c'est une forme d'énergie. Donc la température donnée à ce électron pour se libérer, la température ordinaire, bien sûr, à T égale à 300 Kelvin, donc la température de l'électron باش نحرروا من البلاصه ديالو كتسمى énergie. Donc la température donnée à ce électron pour se libérer est une énergie. D'accord? Énergie. Telle que sous forme de tension. D'accord? Énergie comme vous allez T standard. T standard, on a une expression qui s'appelle la tension thermique. Il y a T à la Q. D'accord? Donc, K, il y a la constante de Boltzmann. K, la constante de Boltzmann. Q, la charge positive. Et la température ambiante. D'accord? Voilà. K, la constante de Boltzmann. Q, il y a plus 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 courants. Ou dès la température ambiante, la température ordinaire. Parce que هادشي اللي كنشرح لكم فيه دابا راه في لا température ordinaire ماشي في هاد لا température اتونسيون يعني لا ستركتور ما تبقاش ليا كيف ما هكا انا نوريكم كيفاش غتكون فوالا دونك لا كونستانت دو بولتزمان كتساوي 1.38 10 à la puissance 23. D'accord? C'est une constante de Boltzmann. Donc, voilà. Donc, une expression que c'est la tension thermique. Donc, la tension thermique pour donner. Chauffe, que c'est la tension thermique donnée à ce électron pour se libérer dans la maille cristalline. Parce que
elle a en relation avec la tension, elle a en relation avec la température ordinaire. D'accord? Tu as une relation à la température ordinaire. Voilà, la température absolue. Pardon, je vais dire. Elle dit la température absolue. Température absolue. Température absolue. 0 Kelvin. Voilà. Donc on va voir à la température ordinaire. شوف معايا مزيان. شوف معايا مزيان شنو يوقع. À la température ordinaire, à T est égal à 300 Kelvin, ordinaire, la température ambiante. شنو يوقع؟ La tension اللي غنعطي الالكترون غيكون à peu près 26 ميليفولت. Il y a à peu près de 0,026 volts. D'accord? Un électron pour se libérer dans la maille cristalline. C'est une tension qui est très faible. Elle est très faible. D'accord? Mais on a un électron. Il y a la forme de tension. Voilà, donc l'électron, il a l'énergie, il est libre dans la maille cristalline. Donc lorsque donc l'électron qui fait la forme de l'énergie qui est libre dans la maille cristalline, et qui est libre dans la maille cristalline. D'accord? Il y a un phénomène. Donc il y a un extraction de l'atome de silicium. Voilà, donc on a l'atome de silicium. Pardon. Voilà, silicium, et ainsi de suite, voilà, silicium, ainsi de suite. شنو كيوقع هنا؟ كناخذ لاكسوميك ديالي كدور بي بي، داكوغ؟ قلت لكم كي داير ليزون، عايشين يعطي واحد الالكترون هنايا، هذاك الالكترون فاش غنعطيه هاد الانرجي سو فورم ديال طونسيون pour s'y libérer dans la maille cristallin, يعني اش بقى في بلاصتو ترو هو غيمشي ليا لا ماي كريستالين، واش بقى في بلاصتو واحد لا ترو. D'accord, واحد لو ترو. Voilà. Voilà. Donc je prends بلاصتو واحد لو ترو. D'accord. je prends بلاصتو واحد كيف ما قلت لكم واحد لو ترو. دونك هاد لو ترو اشنو غيبقى ليها؟ غتلاحظ معايا مزيان. Voilà. Voilà التبلاصو ترو. يعني لاطوم ديال لاكسومي كتعطينا واحد الالكترون، يعني لاطوم ديال لاكسومي كتسمى دونور ديال لي زيليكترون، لاكسومي كتسمى دونور دي زيليكترون. D'accord? Ramzo AS+. D'accord? C'est un cation. D'accord? شوف معايا مزيان. شوف حنا شنو كنا كنديرو؟ كندوبيو 10 على بيسونس 16 اتوم داكسوميك بار سنتيمتر كوب. داكوغ؟ ملي غندوبي 10 على بيسونس 16 داتوم داكسوميك، شحال من الكترون غيتليبيرا ليا لا ماي كريستالين؟ دونك غيتليبيرا ليا 10 على بيسونس 16. دونك on va voir 10 à la puissance 16 électrons dans la maille cristalline. Dans la maille libre dans la maille cristalline. Libre dans la maille cristalline. D'accord? Voilà. Voilà, donc le nombre total des électrons, je à 10 à la puissance 16 créé par dopage, les plus
بليس ليطا انيسيال في لا كوش ديال السيليسيون اللي كنا خدناها في الاول كاع. شنو قلنا كانوا عندي 10 على بويسونس 10 الكترون. داكور في لا كوش الاولى كان عندي 10 على بويسونس 10 الكترون. فوالا فاكتوريزي بار 10 على بويسونس 10 و 10 على بويسونس 3 6 بلس 1. Voilà. Et à peu près de 10 à la puissance 16. Voilà. 1 négligeable devant 10 à la puissance 6. C'est à peu près de 10 à la puissance 16. Voilà. Voilà. هذا بالنسبة للتhermique. Voilà. Les électrons thermiques. Créés par voilà. Créés par la température. Si vous voulez. Voilà. Donc attention, faites attention, la charge, quand tu parles de l'arsenic, raha charge fixe, il y a un cation. La charge, quand tu parles de l'arsenic, il y a un charge fixe cation. ما كتحركش بحال اللي شفنا على ليطا ستاسيونير على ليطا انيسيال بحال ماشي بحالها. دونك هاد لا شارج فيكس يعني لو كوندوي با لو كورون. داكور هادشي هو الشيء. دونك اتونسيون كتشوف الفورم ديال اتونسيون. دونك اتونسيون مزيان. اتونسيون attention. La charge créée par l'arsenic, la charge créée par l'arsenic ne conduit pas le courant. Ne conduit pas le courant. Car elle est charge fixe. Charge fixe. D'accord? Faites attention, faites attention. فوالا الدراري دونك هادشي كانوا الحلقه ديال اليوم. استودعكم الله العلي، تابعوا دائما، نشوفكم حلقه جايه ان شاء الله.